Batam ninna de batata dang jadi marakup ahu bahenommu de Batam. Asamida nasa na adong.
tahatidakko maha porseautai, songon na hinatidakko ni dongata saha porseaon, disadok portibion, ra mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugu na suhatu dosan, na tumapalangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak yang debata Jehovah na sasadai, iman na tinuhon ni si Maria, na gabi-gabia siya tondi parbadia, andorak sohabuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana dihau pinor silang, na tuat tuan matoru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lahundul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargugu na sohatu dosa ni, di simay mana pay mamulak sugot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea tondi parbadia, jaladok sada huria na badia, huria hata panalak Kristen akka na badia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangulu sugot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Tikting namasa di huriatta di bagasan sadarion ima minggu tanggal 30 Mei 2020 sada. Guarni minggu ta sadarion ima minggu trinitatis namar lapatan hasi tulu sadaon ni debata. Topik di jamita di minggu sadarion disuruh debata do anakna jala di pasor hodo tordina. Tikting na parjolo. Permingguan gabungan sekolah minggu, sadarion minggu 30 Mei 2020 sada, patupani huriatta do permingguan gabungan sekolah minggu masuk pukul sia manogot ni uluhon ni inang pendeta Jojor baru pardede STH melalui aplikasi Zoom dan live streaming. Dapat doahon undangan kebaktian punguan lansia distrik DKI Jakarta di Patupa di hari Selasa tanggal 1 Juni 2020 sada mulai pukul 10.00 maringanan di HKBP Petukangan utusan Sien Huriatta Godang na 5 halak dohot kontribusi Rp1.500.000. Nah patuluhon sermon Ina Lydia di hari Senin tanggal 31 Mei 2020 sada mulai pukul 10.00 patupaun ni Huriatta do sermon Ina Lydia, Nats Paunguhum opat ayat sada 124. Ni uluhon ni inang pendeta Jojor baru pardede STH melalui aplikasi Zoom. Apa-paton sermon lansia. Di hari Rabu tanggal 2 Juni 2020 sada mulai pukul sia manogot patupaun ni Huriatta do sermon lansia, Nats Psalmen 100 walu ayat sada sahatro di ayat naponopon ni uluhon ni inang pendeta Jojor baru pardede STH melalui aplikasi Zoom. Napalimahon sermon punguan paropuan di hari Kamis tanggal 3 Juni 2020 sada mulai pukul sia manogot patopaun ni Huriatta do sermon punguan paropuan Nats panguhum opat ayat sada sahatro di ayat 24. Ni ulon ni inang pendeta Jojor baru pardede STH melalui aplikasi Zoom. Napa nopon sermon napa sobulung di hari Kamis tanggal 3 Juni 2020 sada mulai pukul 10.00 botari patopaun ni Huriatta do sermon napa sobulung Nats Job 12 ayat 12 sa rodi 25. Ni ulun ni inang pendeta Jojor baru pardede STH melalui aplikasi Zoom. Napa pituhon sermon remaja di hari Jumat tanggal 4 Juni 2020 sada mulai pukul 10.00 botari patopaun ni Huriatta do sermon remaja Nats sada Yohanes 2 ayat 20
Sahatro di sada Yohanes tolu ayat 10. Niuluhon ni inang pendeta Jozor baru pardede STH melalui aplikasi Zoom. Pawaluhon sermon ama di hari Jumat tanggal 4 Juni 2020 sada mulai pukul 10.30 potari. Patupani huriata do sermon ama. Nats Matius 10 sada ayat 25 1 30. Niuluhon ni amang pendeta Eben S. Simanjuntak FTH melalui aplikasi Zoom. Siahon sermon guru-guru sekolah minggu di hari Jumat tanggal 4 Juni 2020 sada mulai pukul 20 WIB. Patu pauni huriata do sermon guru-guru sekolah minggu. Nats Mazmur 10 ayat 10 tolu 1 16. Niulon ni inang pendeta Jozor boru pardede melalui aplikasi Zoom. 10. Kelas katekisasi di hari Sabtu tanggal 5 Juni 2020 sada mulai pukul 8 manogot patopani huriata do kelas katekisasi sidi niuluhon ni inang pendeta Jozor pardede melalui aplikasi Zoom. 10 sada nomor bagas. Tikting paduahon. Naeng majalo pasu-pasu perbagasema Agata Prengki Marliano Napitupulu, anaknya Mata, Ujung Marnala, Jongguran Napitupulu, Tubuni Inata, Situa Arlina, Rosmauli, Melinda Boru Pakpahan, SPD, Ruasni HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama. Maringanan di Jalan Praja Dalam, Esada nomor 5, RT Sada, RW 5, Kebayoran Lama, Jakarta Selatan. Dot Oroana. Puspitasari boru ni Amata, Adi Siswono, Tubu ni Inata, Eti Wiyandari, Ruas ni HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama. Maringanan di Jalan Kasa nomor 12, RT 1, RT 4, Halim Perdana Kusuma. Pamasu-masuan di Patupa di hari Sabtu tanggal 5 Juni 2020 sada pukul 10 sada siang di HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama. Dikting Parjolo, Naeng Majalo Pamasu-masuan Parbagasema, Douli Heri Febrian Siahaan, anaknya Mata, Marhusor Siahaan, Tubun Inata, Roslina Boru Manihuruk, Ruasni HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama. Maringanan di Jalan Talas Tolu, Gang Labu Opat, RT 2, RW 2, nomor 120 Lalu, Pondok Labu. Dot Orwana, Nanda Teresia Jepania, Boru Siagian, Boru Niamata, Jubil Latar, Siagian, Tubun Inata, Barita Boru Hutapea, Ruasni HKBP Ciledug, Resort Serpong. Maringanan di Ciledug Indah 2, Blok E24 nomor 22, RT 1, RW 1. Pamasu-masuan di Patupa di hari Sabtu tanggal 12 Juni 2020 sada pukul siang manogot di HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama. Tatangnya koma saya di pasu-pasu tuhat tama dongatan anaeng majalo pasu-pasu parbagasoni. Soni mau jahami tikting di bagasan sadarion tuhat tama nama dongan hita saluhna. Mau lihat deh. Yesus
Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mga ramoti ati-ate dohot pikiran muna. Bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Oras mahita saluhut na kamangnang. Hatani debata turpok camita tiari mingkutta sadarion. Masian natar surat di Yohanes bidu tolu. Mamuka sian ayat 30 sada sahat rodi ayat 36. Tajahama marsikat sorin. Naros yang kijangido mengatasi saluhutna. Narosiat tanoon, imasiat tanoon. Jala akana siat tano odo dihatahon. Halak na majakon na hinatidakon nai ido sumahapon pabua parsitong debata. Naholong do rohani amai tianaki naung dilehod do saluhut na tutangan na. Ido sahat na. Amna kadungan na hinaholongat di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus. Marhite minggutta sadarion. Tidok di topik ni turpuk jamitat tanakin. Hima namadok disuruh debatado anak na. Jala di pasaur kodo todina. Mulai di hata Indonesia didok Allah mengutus putranya dan mengaruniakan rohnya. Itu namar lapatan doi Papua nasi nuruni debata nanidok na disi ima namar tudu-tudu tu Tuhatta Yesus Kristus. Allah Yesus Kristus imana tadok anak ni dibata. Jadi Tuhatta Yesus Kristus do nanidok na nasinuruna. Imana roh tu portibion. Yesus diutus oleh Allah Bapa ke dunia ini untuk memberitakan firman-Nya. Jalalaus di pasaur hodo todina tu anak nasi nurunai. Allah juga mengaruniakan roh kudus kepada anak yang diutusnya datang ke dunia ini. Jadi nalausima patuduhon na adong hasadaun ni debata. Di mana tadok debata ama anak dohot todi porbadia. Jalaido na ni hati dakon ni saluhut akka na porsia. Nang majalo jala naung patuduhon panguluyon. Marhite naolo majalo marhite na didok. Jala natadok au porsia di debata ama. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata na sasadai. Jala au porsia di todi parbadia. Hima panidangion. Panidangion ni saluhut akka na porsia. Ido nanidok na hasitulu sadaun ni debata. Manang
Trinitatis ketritunggalan Allah. Nalau sido guarni minggu tasadarion, minggu hasito lusadaon, minggu ketritunggalan Trinitatis. Dala imana taha porsiai, alai molo tadok, maka porsiai debata ama anak dohot todi parbadia dang nama natulu taha porsiai debata te. Sadado debata na taha porsiai. Ngona na semangat tusi didok ma hita ala Kristen maka porsiai tulu debata. Tidak. Kita tetap percaya kepada satu Allah. Allah Bapa pencipta langit dan bumi beserta isinya. Tungi disuruh ma anakna tu portibion. Ima Tuhatta Yesus Kristus asa tung takas di tada di boto jolma nadong do debata. Hidu asa boy dida aka jolma ise do anakna Yesus Kristus narotu portibion. Jaladung mulak ibana siap portibion muse nama naik tu banu wagi cang Roma ibana marhite todi parbadiai. Imana taha porsiai, imana madongani mangaramoti nguluta satu partikianon. Hidu asa tadok porsia tu debata ama anak do todi parbadia alai dang namakka porsiai nadong tulu debata. Mulo taha tidak kon hataha porsiau tai ganuk minggu. Totu ikodonot tado dada holan nata suara hos sambing. Nah, tidak hanya mengungkapkan saja, mengatakan saja. Manang holan paihut-ihut tata ibadah liturgi naung ditotuhon di tonga-tongani kuria. Ala molo holan maswarahon manang holan marningot totu naung taapil bedo hata porsiau ni. Tang marlapatan molo holan di suarahon manak patu begehon suara pabua nadohot berperan di bagasan parpunguan payut-yuton acara permingguan. Tangi. Molo hola patu begeho suara di nama katidakon haporsiaon bodo gabe dang marguna. Bodo gabe dang marlapatan. Laho pahoton panadaut tu debata. Molo tadok nata haporsiai do debata ama anak do to di parbadia tutu ngata hilala ana binaenna di bagasan ngulutta. Idu asa tadok marsihohot maka porsiai debata ama anak do todi parbadiai. Jala molo holan dihata songoni dang adong lapatan ni nanidok dihata porsiau ni di bagasan parnguluan na totu. Holan nama cuara homme. Hanya mengungkapkan saja. Hanya mengatakan saja iman, pengakuan iman tanpa ada makna di dalam kehidupan. Dan itu bisa terjadi. Kenapa bisa terjadi? Mulohya taboto. Nang natabigi, ya dong do, dung mulak marminggu, apitor marbedai do titanggana kan. Ya soy, olak karuar siang gereja, olanak kana so sitong do, tipadok. Olanak kasad sedinggado, ya tahatai. Ang nahulam mamikiri kana so porludo. Ala, nung ngalihati dakon, hataha porsiaw. Hapedang adong makna ni hataha porsiaw ni pabua, naung adong do pakkorhonda di bagasan ngulu alai molo. So sitong patuluhon ahado makna ni haporsiaw di bagasan ngulu, gabe berubah, gabe asindo pakkorhonna. Jadi songonima na masa di tonga-tonga ni parnguluan ni hita na makaporsiai di bata ama anak to di perbadia alai hataridan na buido gabe dang sitong.
Beritahon majo sada berita, ya. Adong sada keluarga, jadi amata odo ina tahun mace burjudo, lau marminggu, gan minggu. Jadi dung mulak sian gereja, adong mahorwa nama bahejuk rohana, ya. Menyinggung perasaan dia, yang sebenarnya tidak perlu dia tunjukkan sesuatu yang tidak baik. Jadi nama bahejuk rohana siak kobar jabuna do, siak tetangga samping rumah. Nah di samping jabunai kebetulan manapu alaman, ya, manapu alaman. Gabe marhabangan ma orbuk tu alaman ni namula siak gereja nakin. Semalna idu kam mulu manapu alaman. Seolo do marhabangan nakka orbuk. Do akka bulung-bulung manang nakka HP. Jadi tiki manapu oh nama tu tetangga. Oh nama tu jabu nasing ima jabu ni namula siak gereja nakin. Dung dibayareng songoni. Tapi muruk ma amat tau do inat tau. Tergasa-gasaon. Tu hobar jabuna nama napui. Tapi baru penasidian mulak siang gereja. Ngapi muruk-muruk. Ngapi neng merbedai. Ala memang ala batak murah-murah du merbedai. Jadi pitor dialusi hobar jabunai ma. Sojo bahasa termuruk-muruk kamu holan apalah si songoni. Holan orbuk do, abu do, merhabangan, pitor muruk-muruk kamu gasa-gasaon. Hamu kan baru pemula siang gereja. Namar huwa do hamu di gereja nakin. Nah hudul-hudul do manang na holan mamereng-mereng akajol manarodo. Hape disimulak kamu pitor muruk. Didok do muse nakin di gereja hamu patuduhon na porsia. Di gereja di hati dako kamu doa porsia di debata ama anak doto di parbadia. Tapi dung mulak kamu magodo gabe si bolisom mahamu dinna. Dido didok kobar jabuna. Ba gabe didok mamuse molosongoni do hamu mulak siang gereja tumago be tumago monang bisa olah hamu tu gereja. Mulak gereja pitor merbedai do disakapi hamu. Jadi songoni ma tarida pangalaho na masa ujung nagabe tubuh akka nasuringgan. Jadi sadar ma amat tau do inat tau tuho do hape. Baru mulai siang gereja do hami. Mengawati dako kami hata porsiaon. Porsia do tu debata ama anak do to di perbadia hape holat di suara holat di hata do. Ya, memang lidah tak bertulang, tak terbatas kata-kata. Ya. Lain di bibir, lain di hati. Jadi ala dakkola ditiki di hati dakkon haporsiahon hataridani nama dok porsia. Hape di luar nii. Gabi adong tubuh akan nasolinggan. Gabi lupa manang mago hasitongan ni padohan au porsia. Wasa boy rosongoni tungolu ni hita jolma. Wasa dong pangalaho nasongoni. Lapatan na nahola suara do madok porsia alai hataridanna. Tangadong. Tidak berbuah apa yang dia sampaikan. Sona mata do inatanakin na muruk-muruk. Jadi memang adong do bakko ni hita jolma nasay madok na adong halubian. Ada kelebihan dari setiap orang. Ai mana saya dipertahankan. Nasay di hati dakko jolma di bagasan nguluna. Halubiani gabe tubuh ma di bagasan rohana madok. Audo nau malu ate minna. Audo nau sitong. Audo nau tikos siani. Audo nau gogo. Audo nau bisuk. To nagumurang pengalaman. Naparpudi musay didok. Audo nau mora inna. Hal yang sangat berbahaya mulung ngarong sunguni paduhan. Jala laos ima
na patubuhon di ngulu ni jalma gabiadong ma tubuh padohan kesombongan dohot tinggi hati. Emolonunga adong tubuh songoni di bagasan ngulu ni jalma pasti selalu ada hal-hal yang negatif di dalam kehidupan manusia. Dungi pak korhona ma dipahata-hata ma jalma, patahata madunganna na madok na sohasia na sositong na niulahon niya kadunganna. Ala memang dietong na sosikop aha na niulahon niya ka jalma na singi kolanao do na sitong. Na gabi songunima pakkorhona. Ape molo taida debata songodia sikap ni debata na tahapur siai tang mamerek kita jolma marhite sian halubian. Ya. Allah tidak melihat manusia ciptaannya dari kelebihan yang dimiliki oleh setiap orang, kalaupun itu ada. Jaladang papulikon ni debata ngulu di jelma nagudak kalubianna sian naswadong di bagasan nguluna. Dang dibain, jaladang dipatuduho debata songone. Kalau memang Allah melihat kita manusia sebagai ciptaannya, manusia yang dikasihi dan manusia yang sama semua di hadapan Allah. Holan hasitongan ni haporsiaut tu. Nabi nering ni debata sian ngulu ni hita colma. Benar enggak itu? Percaya kepada saya. Tohodo ibana porsia maradupon ahu tutu dibereng debata. Jala idu dalam di debata papulikon hulu niakana porsia doakana so sitong porsia. Jadi holan debata ama anak dohot di parbadia. Nataha porsiai. Ngadong para singanna sian ngulu ni hita colma. Jala nasubui patudoson ni manangise pe hita jolma sian debata si tolusada na dihapor siai. Jala memak tarida do para singanna. Ido bain naikon ni jalo ni hapor sian. Ala gudang do pakorhona molo sitong dihapor siai debata. Ala namar huaso, ala namar hagogon, jala na adong halubianna sian nasa jolma na dong di tonga-tonga ni portibion. Itu asa di hati dakon si Yohanes nakidi turpuk tahun di ayat 30 sadai. Ya, takas do tidok. Ala si Yohanes sitong di hapor siai. Isedo debata, isedo Tuhatta Yesus Kristus. Jalanunga di bereng, di hati dakon. Ido asa di dokibana. Naro sian kijangido mengatasi saluhutna. Itu berarti melebihi dari apa yang ada di muka bumi ini. Melebihi dari semua manusia, umat manusia yang dia ciptakan. Allah debatado. Nama noppa. Debatado na patuduhon huaso maradupon nasa narong di tonga-tonga ni portibio. Jadi didok naro sian gijangido mengatasi saluhutna. Ima na patuduhon pabua tuhataido na tumibo. Tumibo sian saluhutna akan narong di tonga-tonga ni portibio. Muloro tuhatai didok marupaho jolma tu portibion. Jalados dohot jolma ala memang ido tadok wujud keilahian. Karena wujud keilahian itu ketika dimunculkan oleh Tuhan kita Yesus Kristus di tengah-tengah dunia ini sebagai manusia. Ada wujud kemanusiaan, ada wujud keilahian. Dan wujud keilahian itu tidak bisa ya, dikatakan diimbangi
dipatudus jolma tu debata. Tetapi dari wujud kemanusiaan justru Yesus menunjukkan itu di hadapan, di dalam persekutuan manusia. Apa itu? Melohia hita male, hiadu hita malekan, hiadu male tu hatta Yesus. Melohia hita mauas, bahiado tu hatta Yesus mauas. Melohia hita modohodok, hiadu tu hatta Yesus modohodok. Do akan nasi, sadok aha, na tahilala, songod jolma na di Portibion, ido dihilala tu hatta Yesus. Dan untuk menunjukkan bahwa dia memang benar-benar hadir sebagai manusia di tengah-tengah dunia ini. Alai molo didok anak ni debata, itu berarti bukan istilah biologis. Karena tidak ada istilah biologis kalau dikatakan bahwa Yesus anak Allah. Ya, pengertian anak bukan dari secara teologis dipahami, tetapi dari kehadiran Allah, ya, mewujudkan bahwa Allah itu memang benar datang melalui Yesus Kristus ido. Nah, di patuduhon si Johannes marhite turpukta sadarion. Allah ngoloso sitang di jalo jolma nanidok ni si Johannes babua na sinurunaido mengatasi saluh. Nah, buido gabiadong tubuh akka naso dengan tingulu ni jolma maradopo debata, apalagi maradopo Tuhan Yesus. Lapatan manusia berusaha untuk, ya, mengatakan lebih tinggi atau berusaha untuk mengatakan, loh, saya juga bisa seperti Tuhan Yesus. Kenapa? Ya, ada saya lakukan sesuatu. Ima namasa uju dung. Ya, setelah air bah surut apa yang dilakukan oleh manusia. Ngebebas jolma sian uhuman ni debata marhite aik nasumar air bah. Alai dung malua jolma. Tang nagabe patuduhon hauduhon di hadapan ni debata justru mau menunjukkan keangkuhan di hadapan Allah karena bebas. Keangkuhannya apa? Ayo, mari kita mendirikan menara Babel. Tujuannya apa? Supaya kita sama dengan Allah. Bahkan kita akan berusaha supaya kita lebih tinggi dari Allah. Melalui cara membangun menara Babel. Neng bangunan nama Tukuk Babel na bolo di hata Batak. Menara Babel melewati langit ke-7 imahurwa maksudnya. Alai di boto debata doa hasakap ni colma. Tuhan tahu apa yang direncanakan, apa yang dikerjakan, apa yang dilakukan manusia di tengah-tengah dunia ini. Tuhan tahu. Tuhan tidak berhenti melihat. Songonan idok ni poda ni Raja Salomo teh. Manatap manongkor do mata ni Jehovah. Tuliat portibion. Marnida akan adenggan roha dohot naso dengan marroha. Ima nani hatahon ni puda ni Raja Salomo. Pabua Allah nasai toktong mamereng ngulu ni hita jolma narong di tonga-tonga ni portibion. Alai dung arok songoni sakap ni jolma lau pajong jokon menara Babeli. Ujungna hahamana terjadi. Dikacau balaukan didok, dibubarkan, ya, disudati di batado sakap ni nani ulahon ni jolma Allah dang lomoro hani di bata marnida pangalahon ni jolma nasongoni. Ima hataridan ni akka jolma. Jadi takas do adong parasingan, perbedaan dari antara Allah dengan kita manusia. Do kita jolma di portibion. Puasa. Nah, ngajelas takas di dok si Johannes ala tuata Yesus naro sian banua gicang. Alai molo kita jolma di dok sian portibion.
sian portibiodo hita. Naro siat tano odo ninna di ayat 30 sada. Naro siat tano on isemai hita mah colma. Ima siat tano on. Jala akan siat tano odo di hatahon. Ala siat tano on. Jadi memang ikon dohonot tado. Ikon akuat tado. Siat dia do hita. Hita jolma. Tengok ma panopau ni di bata. Tu jolma na parjului. Dibuat di bata ma tano. Sian orbuk di tano. Ditoppa ma jolma jala di lehon hosa hanguluan. Jadi anggo hita memang ikon dohonot tanah siat tano do hita. Siat tano do parmulaan ni dagikta. Tangharok kita tutu nama dok. Au dak siat tano au ba. Siap bosi do au. Nasing muse. Mula au dak siap bosi. Sian kayu jati do au ba. Inna. Ro muse madok nasada. Au daung. Siap batu do au. Dalam mulu arong nama dok. Anggonya daung. Nama pulutak siap bulu doi. Inna muse. Tong do siat tanoi. Tudi. Jadi ido hataridan ni hita jolma Papua nasian tano odo. Ayo aku boto tak narong sian jolma nataboto asik siat tano. Siat tano do sudi kan? Ido siat tano do sudi. Taida ma. Tagotil ma tangat tayuti. Gapur-gapur ninna songot tano. Jala ditoppa de bata dengan uli ala asabui berguna. Ya, pui marguna na pinatupa ni de bata dohot na niulahon ni de bata di tonga-tonga ni portibion asa dengan parnguluan ni hita jolma. Jadi dang harong asik siat tano ditoppa de bata. Itu asa didok dung matsohot ngulut tahun hama nahia tabigi. Siat tano do parmulaan ni dagingmu mula maho gabe tano. Dang mula gabe busi iti. Gabe hau ninna. Mula gabe tano do. Alai nasiat debata mula mamuse tu debata ahama nasiat debata tahe. Hosa hangoluan ala siat debata do. Hosa hanguluan na adong dihitai. Dirotong molo siat debata tu akana di halo mohon ni debata mana haruar sian hosa kan. Ya, buhita marsuara marhite sian hosa ima marhite naung ni lehon ni debata. Jadi ala nasiat tano do hita totu ikon patuduhonot tama na macai gudang parasingan dohot tu hatta Yesus naro sian panua kicang. Jadi molo siat tano songon nanidok na nakid di turpuk tahun jala akan na siat tano do di hatahon ninna bangata boto. Ahamana ni hatahon ni jol mana na siat tanon. Somalna dong do dua bagiakan na ni hatahon ni jolma. Ima hata nadenggan dohot hata nasudinggan. Alaboy do akan nadenggan nani hatahon ni jolmai totu nasiat tanodo. Alaya la porsia tu debata berkembang ma nani hatahon ni jolmai gabiadong mamuse pakorhonna tu ngulu niaka nau bege ahana ni hatahon ni jolma. Adong do didok hata pasu-pasu. Adong do didok hata nauli hata nadenggan. Adong do didok hata yang memberi semangat dukungan kepada orang lain. Tutui maka hata nadenggan jalan nasihat tanon. Nani ajaran ni debata ama anak do todi parbadia. Alani hamna kadungan na inaholongan marhite sian turpukta sadarium mahita disungguli. Ringot tu waso hagugon ni debata na tahapor siai ido nasay toktong mangurupi hita. Ido nasay toktong mengalihon gogo di hita. Alani tapatuduhom ma panguluyon
maradopon aha na ni halomohon ni debata di bagasan perdalanan ni ngulutta asa tuktong sahat na tahirimi asa tuktong sahat na tapangidoi lu tapangido hahi pason padi batama na patuluso ni marhite aka naboi taulahod di ngulutta siganu pari amin martangi yang mahita. Tuhan debata Jehovah amanami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliate dohot puji-pujian ma toktong musobahon rohanami tua dopamu. Ala nunga dipatu duho kuah kanadinggan. Dingulu nami sianak kapartikian nasal pusahat tu sadarion dinabui hami ro. Bagas coromona le Tuhan laho marsaur dohoto marhite hatam nabadiai. Dinaung manungguli hami muse. Paringot tuhuaso dohot hagugummu. Nahuapor siai hami le Tuhan. Pabua na margugu situtudo honarosia banua kicang. Laho patupaho nakanadingga dohot akanarikot tingulu ni colma na porsia. Tuhoale Tuhan. Ido na huhere pami. Na ikon tarida pahinon nami. Hasitongan ni panadaun nami. Hasitongan ni haporsiaun nami. Marhite na mangulahos sa luhut na. Akana pinangidomi ali Tuhan. Asa toktong boy hami pargugu. Boy hami lahu macalo akan narikot tope di bagasan perdalanan ni ngulunan. Postoro hanami ale Tuhan diganup akau laun nami si Oma natoktong manugu hami mengajari hami mengaleho nakabisuk di hami salukutna. Anggiat marhiti akau laun dohot sakap nahu patu pahami boy dengan tulus merdalan. Jala ima nahu hati dako kami gabelas ni roha di ngulu nami ala di pasu-pasu hodo kami saluhutna. Mauliate male Tuhan di naung sinunggulammu kami marhite parsauran nami di hari sadarion dohoto. Nang tua katiki naneng rope. Saya homa natoktong matungani kami mangungkap roha do pikiran nami. Anggiat tulus saluhutna aka nadinggan di bagasan ngulu nami. Ale Tuhan di batama nami, nangakadongan nami saluhut nape. Upasahat kami to. Yakadongan nami nasubui ro marpungu. Alanya kena masa di tunga-tunga ni Portibion, di tunga-tunga ni ngulu nami. Na ikotoktong nasida ale Tuhan matjaga. Asa boy marhai pason. Ramoti ma nang nasida tong. Di ganup aka bagas nabi. Asa boy di bagasan hasonangan. Bagasalas ni roha marsaur dohoto ale Tuhan nalas ya kodo saluhutna akan nahu hari koto kami di bagasan perdalanan ni ngulu nami. Songoni ale Tuhan akaruas di huriam na di bagasan parsahiton pargogoy ale Tuhan pamalu makasahitna di bagasan akka parkarejuan saidongani ale Tuhan sudi asa toktong boy nasida mangulahon akaulaw nasida jala marhiteima lam taba nangaka pasu-pasu di ngulu sikanu pari. Tuhan de batama nami nang dinamulak pehamian non sian bagas coromon. Tuktong ma iring-iring jala tugu-tugu hami yang giat sudi marhahi pason jala di bagasan las niroha dohot di bagasan dame sahat tu ganup bagas namibi. Asi marohamale Tuhan tangi homatang yang namion. Nahu pasahat nami toho mengasahan guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Hatani debata, ojahan ni piliatta di mingguta sadarion, ima natar surat di Rom 12 ayat sada. Nahuapoi mahamu aleak kadongan, marhite-hite asini rohani debata, pasahat hamuma daging muna, bahen pilihan na mangulu, nabadia na hinalomohon ni debata, ima hadaulaton ni namarroha. Maredde mahita siap buku edde nomor 504 ayat sada dohot namangihut uhut tapapungu mapeliatta sada a dohot sada b. Tapasa ma piliatta tu debata martangi yang mahita. Ale debata manami na di Banua Gijang, odo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan, dohot nasaw libasa na mauliutus. Upasat hami masian na nilehom mi tu hami, pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramuti, asaho parhasya kami pilihanon, pati bulhon hara jaumu di tunga-tunga ni huriam, dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam utadahami gudang ni selehol-lehom mi tu hami, asalam girgir hami madok muliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
ia manami nadi Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaumu, sai saut malo maniroham di Banua Tungaun songon nadi Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, sesama dosa nami songon panesa nami, ti dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Kalau ma pasu-pasu siat debata amatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata ma buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata ma buhina tuho jala dipasaurhon ma damena tu todi munabi. Lama hari Minggu mah kita selalu nak.